Jotono no lam sogo ani channel lo angkai tamung no norokani channel no subscribe kalayak po angka subscribe kalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam angka padi tini kaisa ketal notification ai lenai o notification rezak mani abo angka tribal welfare department ni bekhak tei je kebangma post lang jak nai tong mani abo angka TRESP ni bekhak tei o jagao je category 1 ni selected je candidate dong ni list tai waiting list oro tiklajak ka angke norok tomong na apply khlajak tong khangkai o video no paithak jorate nai tong di angka phaidi je selected candidate dong ni list nai lai na omo khai to selected candidate dong ni list abo category 1 o je interview conduct khlajak mane abo angkai to 9 tarik December tai 10 tarik December khlajak kha o jagao post ni bumung tongo abo nai nai di norok tai je selected candidate dong ni reference number rijak kha angkai tomong no norok 9 tarik 10 tarik December norok interview category 1 ni bagui rei tongkha angkai norok ni je oro reference number de tong norok select den khabo norok nai nai di ango PDF no tang description no ri ruana tai link bori renai official website ni link oro kubangma post no tongo category 1 no abo norok nai nai di angka phaidi waiting list nai lai na obo khai to je candidate waiting candidate list obo bo category 1 ni bagui no interview to same conduct khlaijak kabo 9 tarik te 10 tarik oro je post ni bumung tongo tai reference number tongo tai merit rank tongo ro khorok tam klain kaisa post ni bagui oro waiting list ti khlaijak ka abo norok nai nai di tomung no norok category 1 no norok apply khlai tongkha angkai oro post tongo post ni bumung nai di tai oro reference number tai merit rank tongo abo kabangma post ni bagui no o jagao obahaike kabangma merit rank ti khlaijak ka post ni bumung wise oro nai di GIS tongo specialist tai training specialist rok tongo teacher training expert tongo reference number tai merit rank rijak tongo tai category 2 by 3 to exam pai drop tai category 4 ni angkai to exam ungya kho je tribal welfare ni bekhak tei tlangjak nai angke norok tamung category 4 ni bagai update mana musungkai ani channel no norok subscribe khlai ready ang ani channel ni bising tui no norok no tamung no admit card rok rekhang kangkai ang video sanam nai gao je PDF ni link tang description ri renai angkai tagam sunung situng jotono no hambai